Kardom don atum, non alom neli belek akam dokok ajoine video upload longledetlo. Lasi kedamtang a-video along ke 2001 aningkan a-question paper Karbi a-subject ilitum solve lo. Lasi haladak abang ke 121 to 121 pen 128 an. Lasi pini abang ke 129 pen 136 a-question ilitum solve nang. Lasi neli lapu laptop ta henodak lapen ke lason video editing pen lapu padam voya thekthedet, lasi neli handwriting ansi tokdetlo. Nanglitum aphansi nangchepaduk pilo, lasi nanglitum video lang peme pen, porhe peme pen nanglitum TET chepass dunpo pusi ningthelo. Lasi a-question langsi nang kecheng pen. Lahelo. 129 a-question abang ke, epi alam kopi aphansi kipudam? Lake option number A ke ili kaningje alam. Number throk abang ke lo kethan alam. Lapen ke option number C abang ke hem isi kaningje alam. Lapen option number D abang ke epi kaningje alam. Lasi answer abang ke epi kaningje alam aphansi epi alam pulo. Answer abang ke epi kaningje alam pulo. 130 abang ke, nepi alam ne kachinghon chenam. Bangso alamjir komatsi kapaklang chenglo? Lake option A abang ke Kehai Bey, Longkam Teron, lapen ke option number C abang ke Bidorsing Kro, option number D abang ke Konia Bey. Lasi answer abang ke Kehai Bey si kaningjelo, nepi alam ne chinghon chenam ke. Lapen ke 131 abang ke, Karbi Sankur pu ili Karbi aphan komat akhei si nangke-ir chenglo? Lasi ladak ke Assamese atum ma, Chomang atum ma, mate Naga atum ma, Lusai atum ma? La option along la option three do, Assamese, Chomang, Naga, Lusai. Lasi lake Chomang atumji. Lake Sankur pu ke, San pu ke Chomang alam pen. Lasi la Chomang atumsi nangke-ir, lake Chomang atumji. Labang ke 132 abang ke, klimsomar alammet alamthe pangthektha. Option A, klimbar, option B, dampijuk, option C, arni, number D, malongding. Lasi dak abang ke malongding pupo answer ke. Lapen ke 133 abang ke, Ser Hongthong pu kopi aphansi kipu? Option A ke Chinthong, Ronghang ali, lake Rongkhang puji, Jambili athon. Option B abang ke Jambili athon. Option C abang ke Chinthong, Rongkhang, Amri. Option D abang ke Ser, Rup, Jili. Lasi la answer abang ke lahelo ho. Ser Hongthong pulote Chinthong, Rongkhang, Amri aphansi kipudam. Lapen ke question number 134 abang ke, Karbi alam along phai son ko-an do? Ladak ke ison ma, son ni ma, son thom ma, son phli ma? Lasi ladak Arleng alam along ke son thom do. Phai son thom do. Lake lam ta sam pen lo de. Abang ke 135, chart, card, pocket board heihui lang pen lamthe patok ke kopi abidi aphan lo? Lake ketok abidi, karju abidi, kaporhe abidi, kaningje abidi. Lasi option abang ke ketok abidi, karju abidi, kaporhe abidi, kaningje abidi. Lasi ladak abang ke la ketok abidi pulo answer abang ke. Lake 136 abang ke, ladak chainong ejon do. Ladak ke fill in the blanks lo, chainong kapepleng nangji, ladak ke chainong ta akilok. Lake mekrap jongtha. Mekrap jokra paplengtha. mekrap jokrap apleng tha. Lasi mekrap lote kenelo vowel aphanlo. Lasi dak abangke ladak chainong ejon do. Dak abangke kapepleng nangpo chainong ta akelok. Lasi dak ke achainong puji. Echainong pu ta kali, lasi la answer abangke la A helo, E ta kali, tho E ta kali, I ta kali, O ta kali. Lasi A. La A lo, achainong, achainong ta akelok. Lasi la anvetlo pini question abangke video ding reji. Lasi nanglitum comments along nangketokdun clear clear jatji pu lasi. Neli abang la handwriting abangke langme US tame ketok pensi video bonai ronglo. Lasi nanglitum ladak abangke clear pu lapen ke porhi thekpo pusi neli ning thilo. Lasi lapu-ansi video abangke pajutdetlo.